Mwa, chef kerlaz, awa pa lapam lemonn bistro. Nou vinn an 2017, parski lemonn Port Louis ek Curepipe. Normalman, se enn bistro. Mo spesialize bann fri de mer, bann prodwi lokal. Best seller, nou ena chili prawns, octopus salad, chicken wing, from main course, bien, ki pou lime lobster, nou ena kari agnew, e kari krevet, e kari pwason. Nou ena pou bann zafer tradisionel pa dan nou meni, ena koumsi plantin, seafood soup, fresh calamari. Latmosfer isi, zot kapav vini ant kamarad, fami, zot kapav vinn tousel. Alor, nou ouver 9 er, zot kapav vini pou nou peti dezene, epi pou lunch e dine. Enn gran mersi pou lekip e pou le propriyeter. Bann dimoun seki pankor vinn gout nou bann pla, nou invit zot vini.